Nampak TikTok, Bang. Oh, nampak TikTok. Iyo, iyo, jadi yo. Ado lo post ko sanak yo. Kalau TikTok kan namo no? Follower yo. Apo namo TikTok tu? Apo? Ha. Apo? Sukri Agustin. Ha? Sukri Agustin. Sukri Agustin. Agusti. Yo. Ha, bantu di-follow sanak yo, ko TikTok ah, ado TikToker lah di siko sanak yo. Lai pandai ka ladang? Lai. Lai. Stek-stek. Ah, mananam apo nan pernah dulu? Mananam wortel. Wortel. Ah, wortel tu dari anak wortel bara bulan nyo panen tu? 3 bulan. 3 bulan nyo tahu yo. Iyo, ndak lah biaso lagi nak dia. Lah biaso dak. Ah, kalau ni yo, carito ni, ni. Ndak ado lah. Ngasuh-ngasuh alu si Dedek. Bara umua tu ni? 13 bulan. 13 bulan. Semangat-semangat selalu ini yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kini Mimin lah tibo lah di apo sanak, di Jorong Mandahiliang, Nagari Koto Laweh, Kecamatan Lembang Jaya, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Nah, sanak, mode apo lo pesona di kampuang ko, ko sanak? Mari ikuti Mimin sampai salasai. Mode biaso, lanjut, lanjut, lanjut. Mari kito mulai sanak yo, perjalanan kito di kampuang nan iko sanak yo. Jadi, dunsanak, iko adalah yang pertama kali Mimin berkunjung ke kampung yang ini. Jadi, mudah-mudahan, sanak, perjalanan kita hari ini lancar ya. Jadi kito ka pai ka sinan beko sanak ya. Tuh. Langsuang sajo sanak ah. Tanpa basa-basi sanak, kito langsuang sajo ka dalam sanak yo. Nah, kito baco Bismillahirrahmanirrahim. Lah. Langsuang sajo sanak yo. Assalamualaikum, Da. Ka pai kama, Da? Ka ladang. Mantap. Apo tanam ladang ni, Da? Ado bawang saketek. Bawang saketek, lado saketek. Ah, iyo. Kalau Da, apo tanam ladang ni, Da? Oh, lado. Lado. Weh, lado tu nan paralu bana. Lado jo bawang tu paralu, Da, yo. Yo, Da, izin nak pai ka dalam tu, Da, yo. Ah, jadi, jadi. Pai ka dalam tu, Da. Jadi, jadi. Oke, sanak. Kito langsuang sajo ka dalam tu sanak yo. Ko ado ka ateh ciek, ado ka suok ciek, ah. Mimin pilih yang ka suok sanak yo. Kito langsuang sajo ka dalam. Dan mudah-mudahan di dalam beko sanak yo, kito basuo jo warga mode biaso sanak yo. Kalau lai basuo kito jo warga beko sampai di dalam sanak, kito ajak maota-ota mode biaso. Oke, mari kita lanjut kembali perjalanan kita ke depan sana. Bahasa Indonesia sajo sanak, lai dak, sanak. Dan sebelum kita lanjut ke depan sana, sanak, kita spill dulu pemandangan di sebelah kanan kita. Woi, masya Allah, sanak. Rancak di siko lai, sanak. Iyo, idak rugi Mimin datang jauah-jauah kamari lo, sanak, yo. Iyo, rancak asli. Lanjut, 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 lanjut. Oh iyo, sanak. Kapado dunsanak kito nan sadang manonton di TikTok Potret Dusun ko, sanak. Baa puaso kini, sanak? Kan lai lancar yo, sanak? Kan lai dak ado yang bolong puaso kito lah, sanak? Kalau Mimin, sanak, alhamdulillah, lai dak ado bolong lah. Ah, tu, sanak. Tu yang nampak dari siko tu, sanak, tu musola mode, sanak, yo. Jauah tu. Kalau di kamera mode dakek nah. Sabana jauah tu, sanak. Dan, sanak, kito masih alun basuo jo warga, sanak, yo. Mungkin warga pai ka ladang, sanak, yo. Di siko, kalau Mimin caliak-caliak, mayoritas ekonomi masyarakat siko baladang, sanak, yo, baladang. Tapi lah ditanyo tadi di awal video, seperti menanam bawang, lado, tomaik, dan lain-lain. Ha. Yo rancak, yo rancak, sanak. Ha, ko sanak ah. Kita akan berselisih dengan ko sanak ah. Lai aman ko, sanak? Aman, aman, aman. Kito spill ka balakang dulu, sanak. Tu. Ha, aman, Pak, sanak, yo. Aman, aman. Lai dak diariaknyo Mimin lah, sanak, yo. Kita lanjut, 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 lanjut. Kalau cuaca di siko, sanak, cuaca di siko dingin bana, sanak, yo. Iyo, babayo dingin di siko. Apolagi di siko sadang berawan, sanak, yo. Tu tambah dingin bana siko, sanak, yo. Hah, idak taraso lah. Lah tibo kito di dalam, sanak, eh. Tu lah mulai nampak rumah warga tu, sanak, eh. Tu. Kito langsuang sajo ka situ, sanak. Mudah-mudahan kito basuo jo warga beko. Basuo se surang duo urang beko, sanak, ah, tu lah jadi, sanak. Kito spill sabalah kanan kito dulu, sanak, yo. Kito spill kambali. Ah, tu. Tu jauah ado, sanak. Di kamera dakek mode, sanak, yo. Ha. Kito spill se kamari dulu. Ha, ko sanak, lah mulai nampak warga, sanak, yo. Kalau lai namuah baliau tu moto ota, sanak, yo. Kito ajak moto ota, yo. Eh, sanak. Ha, ko ado simpang kamari, sanak. Tapi kito beko ka situ, sanak, yo. Ko ado warga siko, kito ajak moto ota dulu, yo. Assalamualaikum. Woi. Sadang manga Ande kini tu, Nde? Angkek sarok. Angkek sarok? Iyo, ko ha. Oh, tu lai dak ka malatui yang Ande pacik anu ko tu? Idak. Tu mereknyo bom, ha. Idak, idak ko latu deh. Idak, yo. Idak. Jadi, idak pai ka ladang Ande ni dah? Idak, ko mangkek-angkek sarok siko. Angkek sarok. Alah bara umua tu, Nde? Ah, 72 baru. 72? Masya Allah, lah tinggi, Nde. Ado apo dak, Nde? Apo? Mode pesan atau nasihat untuk para perantau, Nde? Dak ado lah. Dak bakecek, gak sehat selalu, gak ciek, Nde? Dak, lai ciek. Lai segeh awak mah. Oh, segeh se, Nde. Segeh awak. Semangat terus, Nde, yo. Ha. Ah, ko, bro, dak sekolah, bro? Dak. Dak, kelas bara tu? Kelas 6 baru, Bang. Kelas 6? Iyo. Woi, lah gadang ade. Libur kini tu? Iyo. Iyo, iyo, iyo. Lai pandai ka ladang? Lai. Lai. Setek-setek. Ah, mananam apo nan pernah dulu? Mananam wortel. Wortel. Ah, wortel tu dari anak wortel bara bulan nyo panen tu? 3 bulan. 3 bulan nyo tahu ya. Iyo, ndak lah biaso lagi nak dia. Lah biaso dak. Ah, kalau ni ya, cerito ni, ni. Ndak ado lah. Ngasuh-ngasuhan lu si Dedek. Bara umua ni? 13 bulan. 13 bulan. Semangat-semangat selalu ini ya. Ah, ko sanak ah, disurot-surotnyo Mimin sanak ah. Mau ka basurot awak tu, bro? Eh, lah, cok nampak TikTok, Bang. Oh, nampak TikTok. Iyo, iyo, jadi ya. Ado lo post ko sanak ya. Kalau TikTok kan namo no? Follower ya. Apo namo TikTok tu? Oh, apo? Ha. Apo? Sukri Agustin. Ha? Sukri Agustin. Sukri Agustin. Agusti. Yo. Ah, bantu di-follow sanak yo, ko TikTok ah, ado TikToker lah di siko sanak yo. Ah, jadi jalan yang itu buntu. Buntu. Ah, yang iko lah agak panjang yo. Ah, yang iko lah awak tampuah, panasaran lah awak su. Anda izin cik anda yo. Ah, kito lanjut dulu. Ah, ko TikToker sanak ah. Nah, jangan kamera ini sanak ah. Yo, semangat selalu anda yo. Ah, awak caliak su lah yo. Ha, oke, sanak. Iko kamari liak ko. Kito lanjut kembali sanak yo. Tu ka dalam tu, panasaran Mimin sanak yo, mau diapo situ kiro-kiro sanak yo. Dan lah tibo di dalam sanak. Ha, ko jalan agak balunau. Ah, baso kampuang sanak, sanak, kalau Mimin balunau namo sanak yo. Dah. Tu harus hati-hati lewat sanak yo, licin sanak ah. Licin. Mudah-mudahan habis kito syuting di jalan ko sanak. Ha, rancak jalan ko sudah lah sanak yo. Amin. Ui. Nampak sanak, tambah ka dalam, tambah rancak pamandang sanak yo. Caliak posisi rumah tu sanak ah. Huh? Dikelilingi dengan sayur mayur sanak yo. Jadi, selain sayur, selain tanaman sayur siko sanak, ado lo batang apo siko nak? Batang a namo, kulik manih sanak yo. Batang kulik manih. Kan iyo tu sanak yo. Kalau jam-jam iko sanak, warga dak ado di rumah lah sanak. Warga pai ka ladang sanak yo. Tu. Pak sanak. Daripado panasaran, kito langsuang ka muko baliak sanak yo. Kito sorot kampuang nan paliang ujuang. Ah. Oi, berarti lai rami rumah dalam sanak eh. Ah, tu. Ko ado rumah ciek sanak eh. Pak sanak. Mimin agak lambek mangecek sanak yo. Agak malawan paso ini gini. Ah, jadi dunsanak, rupo sanak, ikolah kampuang nan paliang ujuang di target yang kito targetkan hari ini sanak yo. Kito cubo se ka sinan saketek sanak. Jadi, ko musola sanak yo di kampuang iko sanak yo. Ah, ko ah. Jadi, seperti biaso sanak, kalau lah tibo kito di kampuang nan paliang ujuang, itu tandonyo parjalanan kito sampai di siko dulu sanak yo. Dan model biaso sanak, insya Allah kito basuo baliak di video berikutnyo. Dan indak bapanjang-panjang kata mukadimah, Mimin ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.